سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المؤلف رحمه الله في كتابه فقه السيرة نفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين. عام الحزن، tahun kesedihan. وهو العام العاشر من بعثته صلى الله عليه وآله وسلم، فقد توفيت فيه زوجته خديجة بنت خويلد رضي الله عنها، وتوفي فيه عمه أبو طالب. ويقول ابن سعد في طبقاته: كان بين وفاة خديجة وأبي طالب شهر و5 أيام. Pada tahun ke-10 dari kenabian Rasulullah SAW, yakni tahun yang digunakan dalam sejarah itu ada tahun kenabian, ada tahun hijriah atau hijriah. Tahun kenabian maksudnya adalah peristiwa-peristiwa yang terjadi setelah Nabi diangkat menjadi Nabi. Tahun kenabian adalah tahun di mana peristiwa-peristiwa, kejadian-kejadian itu dihitung, dikira dengan hari kenabian Nabi Muhammad SAW, tahun kenabian Nabi Muhammad SAW. Bila Nabi Muhammad diangkat menjadi Nabi di usia ke-40 tahun. Jadi saat Nabi sudah lengkap usia 40 tahun, maka disitulah akan dikira kejadian-kejadian yang terjadi setelah Nabi diangkat menjadi Nabi. Seperti dakwah sirriyah atau dakwah secara senyap-senyap terjadi selama 3 tahun. Bermula daripada tahun apa? Daripada tahun Nabi diangkat menjadi Nabi 3 tahun. Peristiwa Isra dan Mi'raj. Peristiwa Isra dan Mi'raj. Bila terjadi Isra dan Mi'raj? Terjadi pada tahun ke-11 daripada kenabian Nabi Muhammad SAW. Nabi diangkat menjadi Nabi, berlalu 11 tahun, terjadi peristiwa namanya Isra dan Mi'raj. Amul Huzn, hari wafatnya Siti Khadijah dan juga Abu Talib. Bila berlaku? Tahun ke-10 daripada kenabian. Bermula Nabi diangkat menjadi Nabi, berlalu 10 tahun, wafatlah Siti Khadijah dan juga Abu Talib. Bai'atul Aqabah, terjadinya Bai'ah Aqabah yang pertama, terjadi pada tahun ke-12 daripada kenabian. Yang bermakna Nabi diangkat menjadi Nabi, berlalu 12 tahun, terjadi namanya Bai'atul Aqabah, dan begitu seterusnya. Bermula daripada Nabi diangkat menjadi Nabi, kejadian-kejadian yang terjadi setelah itu maka dinisbahkan itu terjadi pada tahun kesekian daripada kenabian, dinisbahkan kepada kenabian Nabi Muhammad SAW. Yang kedua, peristiwa-peristiwa yang terjadi dan disandarkan kepada tahun hijrahnya Rasulullah SAW, seperti mana sampai hari ini. Kita sekarang tahun berapa? 1446 dari hijrahnya Rasulullah SAW. Kalau daripada kenabian Nabi Muhammad, maka tambah lagi 13 tahun. Kalau daripada kelahiran Nabi Muhammad, tambah lagi 40 tahun. Faham? Jadi ada tahun kelahiran, tahun kenabian, tahun hijriah. Tahun kelahiran yang bermula daripada kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Contohnya bila dikatakan al-hilful fudul atau hilful fudul. Hilful fudul satu peristiwa yang terjadi sebelum Nabi diangkat menjadi Nabi. Usia Nabi waktu itu dalam 35 tahun. Maka dengan dikatakan hilful fudul terjadi pada tahun ke-35 daripada kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pembangunan Ka'bah contohnya terjadi pada tahun usia perkahwinan Nabi contohnya. Bila Nabi berkahwin di usia 25, berarti daripada kelahiran Nabi Muhammad di usia 25 tahun beliau berkahwin. Wahakata. Jadi ada tahun kelahiran, tahun kenabian, ada tahun hijriah. Yang kita guna sekarang sampai sekarang adalah tahun
Hijriah. Adapun kenabian dan kelahiran, peristiwa-peristiwa yang terjadi di zaman itu dan digunakan istilah kelahiran atau kenabian, maka kekal dalam sejarah dicatat peristiwa-peristiwa tersebut terjadi disandarkan kepada kenabian atau kelahiran. Ya. Jadi wa fil amil ashir, pada tahun ke-10 daripada kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqad tuwfiyat fihi zaujatuhu. Pada tahun ke-10 itu telah meninggal istri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu Siti Khadijah binti Khuwailid. Siti Khadijah binti Khuwailid radhiyallahu anha. Dan juga pada tahun yang sama meninggal Abu Talib. Kata Ibnu Sa'ad mengatakan bahwasanya antara wafatnya Siti Khadijah dan Abu Talib hanya berbeza 5 bulan 4 hari. Siti Khadijah meninggal dahulu, kemudian Abu Talib meninggal kemudian. Yani jarak antara Siti Khadijah, wafatnya Siti Khadijah dan Abu Talib itu 5 bulan, atau satu bulan 5 hari. Syahrun wa khamsatu ayyam, 1 bulan 5 hari. Yani lebih kurang 35 hari. Nah. Waqad kanat Khadijah radhiyallahu anha kama qala Ibnu Hisham waziru sidqin 'ala al-Islam. Siti Khadijah radhiyallahu anha seperti dikatakan oleh Ibnu Hisham adalah pembantu setia dalam penyebaran Islam yang dibawa oleh Rasulullah. Yashkur Rasulu ilaiha wa yajidu indaha unsahu wa salwahu. Kerap kali baginda Rasulullah menceritakan, mengeluh, mengungkapkan perasaan dan penderitaan yang dilalui dalam berdakwah, menceritakan semua itu kepada Siti Khadijah. Sehingga dengan menceritakan segala-galanya kepada Siti Khadijah, Nabi mendapati keselesaan, yakni ada orang yang mahu mendengar keluhan Nabi, ada orang yang setia mendengar masalah yang dilalui oleh Nabi, sehingga dengan begitu Nabi terhibur, ringan bebanan baginda Rasulullah dengan adanya Siti Khadijah. Amma Abu Talib faqad kana adudan wa hirzan fi amrihi. Adapun Abu Talib ini adudan, yakni adudan di sini sandarannya Nabi. Wa hirzan, pelindungnya Nabi, fi amrihi, dalam segala urusan yang dihadapi oleh baginda Rasulullah. Wa kana nasiran lahu ala qaumih, dan Abu Talib itu selalu membela Rasulullah daripada kaumnya. Dalam hal ini ada 2 orang yang meringankan beban Nabi dalam berdakwah. Yang pertama adalah Siti Khadijah, tempat Nabi untuk mengeluh perasaan, masalah untuk mendapatkan ketenangan. Yang kedua adalah Abu Talib sebagai pelindung Nabi, penjaga Nabi, sehingga orang kafir segan untuk mengganggu Nabi karena adanya Abu Talib. Dan Abu Talib terang-terang membela kepada Nabi bila ada sesiapa yang mengganggunya. Dengan demikian baginda Rasulullah pada awal-awal dakwah selama 10 tahun, walaupun menghadapi cabaran dan tentangan, tapi Nabi masih ada tempat untuk meluahkan perasaan, ada orang yang menjaga dan melindungi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Ibnu Hisham, falamma halaka Abu Talib nalat Quraisy min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam min al-adha ma lam takun tatamma'u bihi fi hayati Abu Talib. Ibnu Hisham berkata, wafatnya Abu Talib menjadi sebab Nabi ini mendapat gangguan yang tidak pernah dihadapi sebelumnya. Masa Abu Talib ada gangguan tapi ringan, tapi setelah wafatnya Abu Talib makin dahsyat gangguan orang-orang Quraisy kepada baginda Rasulullah. Apa sebab? Karena di masa hidupnya Abu Talib melindungi Nabi. Setelah wafatnya Abu Talib tak ada siapa yang melindungi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka semakin dahsyatlah gangguan orang-orang Quraisy
kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hatta i'taradahu safihun min sufaha'i Quraisy fanathara ala ra'sihi turaban, sampai kepada peringkat orang-orang bodoh daripada kalangan orang Quraisy, orang-orang yang tak ada apa-apa kedudukan daripada orang-orang Quraisy, berani dan tidak segan dan tidak takut mengambil debu dan diletakkan di kepalanya Nabi di hadapan orang ramai macam tu. Yang mana hal ini tidak pernah terjadi di masa hidupnya Abu Talib. Tapi setelah wafatnya Abu Talib, orang berani, sudah menganggap tak ada penghalang lagi untuk mengganggu Rasulullah. Wa dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baitahu wa turab ala ra'sih. Nabi masuk ke rumahnya sementara kepalanya dipenuhi dengan debu. Faqamat ihda banatihi faja'alat taghsilu anhu turaba wa hiya tabki. Salah seorang daripada putri Nabi, yaitu Siti Fatimah, akan membersihkan debu yang ada di kepala Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan ia menangis kerana kasihan melihat ayahnya diperlakukan sedemikian. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu laha la tabki ya bunayyati in fa innallaha mani'un abaki. Wahai putriku, jangan kau sedih, jangan kau menangis, sesungguhnya Allah pasti akan menjaga dan melindungi ayahmu. وقد أطلق النبي صلى الله عليه وسلم على هذا العام اسم عام الحزن لشدة ما كبد فيه من الشدائد في سبيل الدعوة. Baginda menamakan tahun ini dengan tahun kesedihan disebabkan oleh kerana gangguan-gangguan yang dilalui oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam berdakwah. Tajuk ini memberikan kepada kita bahwasanya di dalam menjalankan tanggungjawab dakwah, walaupun dilakukan oleh seorang Nabi dan Rasul, dan Nabi dan Rasul itu adalah orang yang paling mulia di sisi Allah, itu tidak terlepas daripada dugaan dan juga gangguan. Di dalam hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, asyaddun nasi bala'an al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal. Orang yang paling banyak dan paling berat diduga oleh Allah adalah para nabi dan orang-orang yang mendekati kedudukannya para nabi, para ulama, para duat, para ustaz, orang yang istiqamah dalam agama. Itu paling berat dugaannya. Baik dugaan dalaman atau dugaan luaran. Dugaan dalaman cari publicity. Dugaan dalaman ingin dikenali. Dugaan dalaman ingin banyak pengikut. Dugaan dalaman zaman sekarang mungkin ingin tahu sebanyak mana subscribers yang subscribe dia, followersnya. Dan dugaan dalaman menginginkan kedudukan dan lain sebagainya. Dugaan luaran, orang mengganggu, orang memaki, orang mencerca. Mungkin orang ingin menyakiti. Yang terjadi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dugaan yang sangat berat dilalui oleh baginda Rasulullah. Tentunya bukan dugaan dalaman, karena beliau sudah dijaga dan dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala hati dan jiwanya, tapi dugaan daripada luar. Dalam pembahasan yang lalu ada diceritakan macam-macam dugaan yang dilalui oleh Nabi, yang terpaksa Nabi memerintahkan kepada para sahabat untuk berhijrah ke Habasyah. Ya kan? Apa sebabnya? Sebab kaum muslimin diseksa. Nabi sampai berhijrah pergi ke Taif. Apa sebabnya? Karena tidak ada ruang berada di Mekah. Ini menggambarkan betapa berat dugaan yang dilalui oleh baginda Rasulullah. Kali ini diceritakan tentang dugaan yang dilalui oleh Nabi, kehilangan dua orang tersayang, Siti Khadijah dan juga Abu Talib. Jadi dengan demikian, ketika kita membaca tentang sirah Nabi, kalau Nabi sendiri berhadapan dengan dugaan,
sebagai pendakwah, maka orang yang akan terjun di dunia dakwah hendaklah menganggap ringan bila berhadapan dengan dugaan, karena orang yang lebih baik daripada kita berhadapan dengan dugaan yang lebih berat daripada kita. Dalam kita berdakwah, hendaklah menganggap ianya tak ada nilai dugaan yang kita lalui bila kita bandingkan dengan dugaan yang dilalui oleh baginda Rasulullah SAW. Apa dugaan yang dilalui oleh asatidzah, oleh pendakwah, oleh ulama dalam menyampaikan ilmu di zaman sekarang ini? Contohnya, ya, dimaki atau diumpat atau dicerca di media sosial orang yang lebih baik daripada kita pun dicerca juga. Nabi itu dikatakan pendusta, dikatakan pendongeng, dikatakan gila, dikatakan penyihir, dikatakan bomoh, macam-macam dugaan kepada macam-macam cercaan yang dilalui oleh baginda Rasulullah SAW. Siapa kita untuk boleh terselamat daripada cercaan dan makian orang, sementara orang yang lebih baik daripada kita, yaitu Rasulullah, ketika berdakwah tak selamat pun daripada cercaan juga dan cacian. Lebih dahsyat daripada itu, baginda Rasulullah SAW ketika datang pergi ke Taif, tak disambut, bahkan dihalau, diusir. Siapa kita sehingga kalau kita pergi ke satu tempat lalu tidak disambut oleh orang tempat itu, lalu kita merajuk dan kita marah ataupun kita merasa hina karena tidak dihormati dengan sambutan yang hangat, sementara orang yang lebih baik daripada kita pergi ke Taif tak ada sambutan, bahkan dilempari. Kita tak pernah dilempari pun. Apa dugaan yang kita lalui di zaman ini dalam berdakwah? Masalah material, masalah keuangan. Baginda Rasulullah SAW, apa yang diharapkan oleh beliau dalam menyampaikan dakwah selain meraih ridha dari Allah Subhanahu wa taala? Qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Wahai kaumku, aku tak nak apa-apa balasan daripada kamu, la duit, wala pangkat, wala pujian, wala apa, kecuali kasih sayang kepada ahli keluarga aku, kata baginda Rasulullah SAW, sebagaimana direkod oleh Allah di dalam Al-Quranul Karim. Intinya adalah ketika kita mengkaji, mendalami tentang dugaan yang dilalui oleh baginda Rasulullah dalam berdakwah, hendaklah kita ready, bersedia. Nak jadi pendakwah, mesti bersedia berhadapan dengan dugaan. Kegagalan pendakwah dalam berdakwah bila tidak bersedia berhadapan dengan dugaan. Karena dakwah ini lingkaran yang penuh dengan duri, penuh dengan hal-hal yang mengganggu. Maka bila ingin terjun dalam dunia dakwah, bersiap sedialah untuk berhadapan dengan dugaan demi dugaan. Siapa orang yang gagal dalam berdakwah? Yang tak bersedia dalam berhadapan dengan dugaan. Siapa orang tak berjaya dalam berdakwah? Kalau suka melenting, kalau dimaki atau dicerca atau diumpat oleh orang lain. Faham tak? Sehingga menjadi satu motivasi baginda Rasulullah sendiri ketika berhadapan dengan dugaan yang berat. Lalu beliau mengingat Nabi Musa. Katanya, rahimallahu Musa laqad udhiya akthar min hadha fasabar. Katanya, semoga Allah merahmati Nabi Musa, dia diuji lebih daripada saya tapi dia sabar, kata baginda Rasulullah SAW. Mengukur dirinya walaupun lebih mulia daripada Nabi Musa, mengukur dirinya dengan Nabi Musa. Katanya Nabi Musa pun diduga, Nabi Musa pun diuji oleh kaumnya, berhadapan dengan masalah dengan kaumnya. Dia sabar. Aku kena mesti bersabar. Kalau Nabi saja yang lebih baik daripada Nabi Musa bercontoh kepada Nabi Musa, apatah lagi kita sebagai umat Nabi Muhammad SAW yang lebih layak untuk menjadikan baginda Rasulullah contoh daripada sikap dan sifat kesabaran beliau ketika berdakwah, menyampaikan risalah dari Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Yang kedua, dalam menceritakan tentang bagaimana Rasulullah SAW diduga oleh Allah dengan kehilangan dua orang tersayang dalam satu masa. Hikmahnya adalah agar supaya ketergantungan kepada Allah itu mutlak dan kuat dan tiada kecenderungan atau rasa selesa bergantung dengan manusia.
Saya katakan tadi, Syekh di sini mengatakan bahwasanya saat Siti Khadijah hidup, siapa Siti Khadijah? Adalah orang yang dia apa? Mendapati Rasulullah SAW dalam keadaan sebelum diangkat menjadi nabi dan mendapati Rasulullah setelah diangkat menjadi nabi. Seorang yang bersaksi bagaimana sebelum diangkat menjadi nabi, nabi ini dipuji oleh orang, nabi disanjung oleh orang, nabi menjadi buah bibir orang lain, sehingga dikatakan Muhammad Al-Amin, Muhammad Amin, Muhammad Al-Amin, yang dipuji Nabi SAW. Orang itu kalau ada barang amanah nak diamanahkan supaya selamat, dititipkan kepada Rasulullah karena orang percaya kepada Nabi. Sehingga satu Mekah itu kenal kepada Nabi sebagai seorang yang amanah dan jujur. Dan semua orang suka baginda Rasulullah SAW. Ingat ketika kita bahaskan berkenaan dengan peletakan Hajar Aswad itu kan, mereka hampir begaduh satu dengan yang lain gara-gara merasa layak meletakkan Hajar Aswad. Maka mereka akhirnya berpakat, tengok siapa pertama orang yang masuk dalam masjid, maka dialah yang berhak untuk meletakkan Hajar Aswad. Mereka masing-masing berharap yang masuk daripada kaumnya. Ternyata yang masuk adalah Rasulullah SAW. Ketika Nabi masuk, semua kabilah ini bersetuju. Radina bil amin. Ya, kita reda kalau amin ini yang meletakkan Hajar Aswad. Hatta bukan daripada kaumnya. Apa sebab? Mereka respect kepada Nabi. Apa sebab? Akhlaknya Nabi. Sebelum diangkat menjadi Nabi, Siti Khadijah melalui semua itu. Tengok bagaimana suaminya dihormati sebelum diangkat menjadi Nabi. Setelah diangkat menjadi Nabi, orang yang semalam puji dia maki, yang semalam sanjung sekarang hina, yang semalam hormat sekarang tak hormat, dimaki, dicerca, dilempari, diletakkan debu, diletakkan najis, malhasil daripada orang yang disanjung menjadi orang yang dihina. Siti Khadijah melalui kesemua itu. Daripada bangga dengan suami yang dihormati, berhadapan dengan dugaan berat, suaminya dihina, dicerca, tapi dia sabar. Diberi semangat oleh Siti Khadijah saat beliau mendapat wahyu pertama, kan masa kita bahas dalam dalam bab yang sebelumnya, saat baginda itu menggigil setelah menerima wahyu, berjumpa dengan Jibril alaihissalam, dan gemetar baginda Rasulullah mengatakan, zammiluni, zammiluni, selimuti aku, selimuti aku. Maka diceritakan hal itu kepada Siti Khadijah. Orang pertama yang mendengarkan wahyu setelah Nabi terima wahyu di Gua Hira, itu Siti Khadijah. Maka Siti Khadijah menghibur kepada Nabi, kamu orang yang baik, tak mungkin perkara buruk akan berlaku kepada kamu. Kamu menyambung tali silaturahim, kamu tolong orang, orang susah kamu bantu, kamu layan tetamu, semua benda baik kamu buat. Tak mungkin perkara buruk berlaku kepada kamu. Ditenangkan oleh Siti Khadijah. Dengan begitu, Nabi ini setiap berhadapan dengan dakwah di luar, keluhannya untuk meringankan perasaan Nabi adalah kepada Siti Khadijah. Jadi Siti Khadijah kedudukannya amat luar biasa. Semua istri-istri Nabi selain daripada Siti Khadijah mendapati Nabi setelah diangkat menjadi Nabi. Tapi Siti Khadijah mendapati kedua-duanya. Sebelum diangkat menjadi Nabi dan setelah diangkat menjadi Nabi. Beliau saksi pertama lahirnya Islam saat Nabi menerima wahyu. Wahakadha Siti Khadijah dalam menjadi tempat yang tinggi di hati Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, sehingga sentiasa diingati oleh baginda Rasulullah. Kepergiannya bukan hal yang biasa bagi Nabi. Wafatnya bukan perkara yang biasa bagi baginda Rasulullah. Selama berdakwah, selama Nabi diangkat menjadi Nabi selama 10 tahun dan 15 tahun sebelum diangkat menjadi Nabi, sentiasa bersama dengan Siti Khadijah. Satu masa yang lama dilalui oleh Nabi bersama dengan Siti Khadijah, sudah mendapati satu hal ketenangan yang luar biasa. Lalu meninggal dunia Siti Khadijah. Jadi tempat untuk nak meluahkan perasaan oleh Nabi sudah tidak lagi ada di atas muka bumi ini, yakni istrinya yang meninggal dunia. Yang kedua, Abu Talib. Abu Talib yang melindungi Nabi, yang menjaga Nabi. Orang
nak menyakiti Nabi, Abu Talib yang bela. Orang nak menghalau Nabi, Abu Talib yang melindungi. Falhasil, orang-orang Quraisy ingin mengganggu Nabi, yang membela adalah Abu Talib. Dengan demikian, baginda Rasulullah mendapati orang yang melindungi Nabi. Jadi, Nabi di rumah ada tempat untuk meluahkan perasaan. Di luar, Nabi dilindungi oleh Abu Talib. Sementara dalam hal dakwah ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala ingin mengajar Nabi-Nya supaya meletakkan ketergantungan kepada Allah. Ingin mengeluh, mengeluh kepada Allah. Ingin meluahkan perasaan, luahkan perasaan kepada Allah. Ingin bersandar, bersandar kepada Allah. Ingin berlindung, berlindung kepada Allah. Ingin mengharapkan penjagaan, minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan itu sebaik-baik tempat untuk bergantung, yaitu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dugaan yang dilalui oleh Nabi dengan meninggalnya Siti Khadijah dan meninggalnya Abu Talib untuk mendidik Rasulullah meletakkan ketergantungan yang mutlak kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faham dong? Ada dua perkara penting yang perlu kita hayati dalam sirah Nabi Muhammad SAW ketika berlakunya Amu al-Huzun, tahun kesedihan. Yang pertama adalah dugaan itu berat bagi baginda Rasulullah untuk menjadi pengajaran kepada kita dalam dunia dakwah. Hendaklah menganggap ringan segala dugaan, karena dugaan yang dilalui oleh Nabi jauh lebih berat berbandingkan dugaan yang kita lalui. Yang kedua adalah belajar untuk kita sebagai pendakwah mempunyai ikatan dan ketergantungan yang kuat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa saja yang kita lalui dalam dakwah, salat 2 rakaat, munajat pada Allah, minta kepada Allah, mohon petunjuk kepada Allah, mohon perlindungan kepada Allah, supaya dalam dakwah ini tidak bergantung kepada fulan, kepada fulana, kepada orang berjawatan, kepada orang berkedudukan, sehingga kita mengharapkan perlindungan daripada manusia lebih daripada kita mengharapkan perlindungan dan penjagaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang terakhir adalah tahun itu dinamakan tahun kesedihan, bukan semata-mata karena Nabi kehilangan 2 orang tersayang, walaupun Nabi sedih kehilangan 2 orang tersayang itu. Namun kata beliau di sini mengatakan tahun ini dinamakan tahun kesedihan disebabkan oleh kerana baginda Rasulullah makin terhalang untuk berdakwah, dan itulah yang menyebabkan Nabi sedih dan Nabi susah, disebabkan kebebasan dalam berdakwah yang sebelum wafatnya Abu Talib masih terbuka. Setelah wafatnya Abu Talib makin sempit ruangan untuk Nabi berdakwah. Itulah yang menyebabkan Nabi sedih dan menamakan tahun itu tahun kesedihan. Selain sedih kerana terpisah daripada orang tersayang, itu pun Nabi redha. Nabi sedih juga disebabkan oleh kerana kekangan dalam berdakwah semakin kuat dan semakin hebat. Itulah yang menyebabkan kesedihan yang lebih kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Faham dong? Ada beberapa hal yang perlu untuk kita fahami daripada kisah Amu al-Huzun. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa laqad na'lamu annaka fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil musyrikin inna kafainakal mustahzi'in." Wahai Rasulullah Muhammad, isytiharkan dalam berdakwah seperti mana engkau diperintah, berpalinglah daripada kaum musyrikin, sesungguhnya kami yang akan melindungi engkau, mencukupkan engkau daripada orang-orang yang mengolok-olok kepada engkau. Yani kami jaga kamu, kami lindungi kamu. Ya, walaupun mereka meletakkan debu di atas kepala kamu, meletakkan jurang supaya kamu tergelincir di situ, memaki kamu, tapi mereka tidak akan mampu untuk membunuh kepada kamu. Kami akan jaga kamu. Kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pendakwah ketika berdakwah merasa yakin, mantap kalau dirinya dijaga oleh Allah. Apa sebab? Sebab dia menjaga agamanya Allah dengan disampaikan kepada orang lain. Pastilah yang menurunkan agama, yaitu Allah, akan menjaga orang-orang yang menjaga agamanya Allah. In tansurullaha yansurkum. Kalau kamu tolong Allah dalam agamanya, Allah akan tolong
kamu. Wassallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.